ndak? Biru-biru ndak? Apa nama? Assalamualaikum, Pangkak Kaso. Jo bisa. Baru satu lagi. Tigo, nah. Itu siapa yang Honda tu tuh? Udah, sana. Sama, Pak. Ya, ya. Tembak dia kuat ni nak jatuh. Iya, tak tahu memang. Dak tahu dia tu. Dak dia je tembak tu. Dak nio je masa. Kan Neno nak tahu carito. Neno kawannyo. Indak, Neno yang tahu. Dan kan pas urang ada foto-foto baju adat tu mah. Jadi kan si Rihaldi tu nio minta foto je. Itu tak tahu. Kiro lain apo tu? Lain apo? Tapi jadi pameran foto kadang kita cecah pas foto cowok. Macam mana? Kadang dia tahu kayak tahu, jadi dia tahu pas itu si itu tuh ngumpul kan dia. Dia tak lah nampak foto yang asli. Macam orang kok bangga deh, jadi dia foto gitu. siap S1 tu lah. Tinggi duit sekian lah. Buat cari dah kita. Ibu tu lah, apa yang dia belajar ibu? Elok je dia taruh lah. Tapi dia ni saja ibu, ibu tu banyak ibu ang. Mati-mati. Dah, biar. Dia nak senang. Ya.